Naiya gau patujue, enrengnge ri nawa-nawa patujue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko malebbina Pare TV, pappaseng Ogi onna'e mancaji ada mammulang ri laleng assiruntuketta ri wennie, iyanaritu ri wenninna Juma'e tanggala 8 uleng 10 taung 2015. Iya Rahmaniar, minasa birittaiya siare-are kareba pasal wanuanna Pare-Pare. Narimakkuannanaro tetteki riakitang Pare TV. Sala seddi lureng kappala wae ri Allabuang Nusantara itikkeng nasaba mattengngang tiwi narkoba 31 bukku ri lalenna accoberengnge. Akkaritutui lasa ispa ri laleng wettue nasaba lasa ispa pede sawei. Nasaba tenna bosi 30 ettana, mappulo-pulo hettoare attanengeng barelle marakko. Kareba mammula minasa ubiritaiyaki iyanaritu pole ri Allabuang Nusantara Pare-Pare. Sala seddi lureng kappala wae no ri Allabuang Nusantara Pare-Pare itikkeng mattengngang tiwi sabu-sabu, iyena 31 bukku eganna. Naiya sabu-sabue iruntu ri lalenna accoberengnge. Majeppu ri essona Kamisi'e tanggala 8 uleng 10 taung 2015, sala seddi lureng kappala wae iyana no ri Allabuang Nusantara wanuanna Pare-Pare, itikkeng nasaba mattengngang tiwi narkoba 31 bukku iyena sabu rupangenna. Naiya narkoba 31 bukku e ritu nalolongeng polisi sektor Allabuang Nusantara Pare-Pare ri lalenna accobereng tabbukku e karung. Napoada Kepala Polisi Sektor Allabuang Nusantara Pare-Pare alena Aryo Damar makkedae, naiya narkobae iruntu ri lalenna accoberengnge, iyena ibukku ri laleng karung natiwi e sala seddi lureng riasengnge RM, iyena pabbanua monroe ri Tanete Rilau, Kabupaten Berru, pole ri wanua Samarinda. Jadi pada hari Jumat ini kita melakukan razia rutin kendaraan kapal, setiap penumpang kita razia, dan salah satu penumpang kita dapatkan membawa sabu-sabu yang simpan di dalam karung beras dan di bawah cobekan. Purana iparessa ri kantoro Polres Pare-Pare, naiya jumlah sabu-sabu ri lalenna iyanaritu 31 bukku, nennia ri tungke-tungke bukku'na tane'na seddi maccakke 10 asera kati. Nennia paimeng, naiya tau itikkengngi ritu itiwi lao ri kantoro Polres Pare-Pare, akkatta itanai madeceng pappakatajang ri pasalengngede. Pole ri Allabuang Nusantara Pare-Pare, Anastasia Pare TV, mapparapo lao ri sese alebbiretta. Nasaba siselle-sellena wettue, pura sitemmaka pellana pole toni barubue. Nainaro mancaji passabareng ri laleng wettue, pede sawe lasa ispa, rapanna ore-ore, peddi tegerro, nennia semampolo. Majeppu ri laleng wettue, parellu riakkaritutui lasa semampolo nennia lasa rupangenna. Padai ore-ore, peddi tagerro, nennia lasa ri lainnae. Naiya manennaro lasae riaseng ispa yarega infeksi saluran pernapasan atas, naiya saba'na parelluna riakkaritutui, nasaba ri laleng wettu serrangnge natenri senna-sennai siselle-selle wettue, pura sitemmaka pellana, napole toni barubue. Nennia paimeng, ri laleng wettue tattamba toni dua leppi eganna tau nakenna lasa ispae ritu. Napoada sala seddi surveillance Puskesmas Lompoe alena Ihda Novita narekko lasa ispa, paimeng jamba-jambang na hipertensi, nassabari eganna awu makkaluttureng, na cedde'mi passadiang wae mapaccing. Napoada to denre Ihda Novita narekko ri laleng wettu serrangnge, siselle-sellena wettue mancaji passorong engkana lasa rapanna semampolo, ore-ore, peddi tagerro, nennia jamba-jambang. Sekarang kan kering. Ya. Tapi karena kayak pancaroba, ya. Jadi kalau di sini tuh trennya tuh masih ispa. Kalau himbauan kita tetap adakan penyuluhan. Nasaba eganna to malasa nakenna lasa ispae ritu, majeppu pajjampa ri bola doko yarega ri Puskesmas Lompoe, tennaulle kalimamai manengngi nasaba eganna to malasa. Erwin Pare TV, mapparapo lao ri sese alebbiretta. Nasaba tenri akkegunangenna pasa Lakessi pole ri siare-are padangkang, mancaji passabareng pallao-lao pakkere modereng engkai ri pasa Lakessi, temmakkessi mupa akkegunangenna. Eka malebbina Pare TV, tabe, iyena kareba matajanna. Majeppu palawa-lawa pakkere engkae ri pasala kessi temmakessing mupa akkegunangenna. Naiya pasabarenna, tenri akkegunangenna pasala kessi moderengnge nasaba maega mupa padangkang de'pa nalette mabbalu ri pasae, iyarega engka mupa mabbalu ri munrinna pasa moderen Lakessi. Nasaba temmakessinna akkegunangeng palawa-lawa pakkiri'e, napakatajang Kepala UPTD Parkir Dinas Perhubungan Kota Parepare, alena Muhammad Ridwan ri laleng assiruntukengnge, ri siare-are esso pura laloe makkedae. Naiya passabareng temmakessinna mupa akkegunangeng palawa-lawa pakkiri moderen iyarega riaseng portal pakkiri ri pasala kessi, nasaba engkana mupa pihak ketellu ri laleng pasae mancaji koordinator pappakkere silasa de'na makessing ator pappakkere engkae ri pasae ritu. Saliwenna ero, napakatajeng toi Muhammad Ridwan, narekko pura engkana sura nakkiringeng lao ri padangkang engkae ri munrinna pasa moderen Lakessi, sarekkuammu weddinni muttama mabbalu ri pasae. Silasa imunrinna pasae, wedding riakkegunangeng mantaji onrong pakkiri nennia pappakkiri imunrie, wedding toi palecce magatti mappakkiri ri munrinna pasae. Belum maksimal penggunaan, karena itu masih ada juga orang-orang di dalam juru parkir yang ini, dan saya sudah pernah menyurat kepada koordinator dan para penjual, saya sudah ada kata sepakat dengan koordinator juru parkir di sana, kalau di belakang Pasar Lakessi itu sudah bersih, jelas juru parkir yang di dalam itu akan dialihkan di belakang. Napakanessa Muhammad Ridwan, narekko minge manenni padangkangnge mabbalu ri laleng pasa moderen Lakessi, sarekkuammu palawa-lawa pakkiri'e wedding toni riakkegunangeng simadecenna. Wahyu Pare TV, mapparapa lao ri sese alebbiretta. Narekko abiasangengnge elo-kelong marepe'e napatarakkakeng anak sekolah ri laleng upacara, iyanaritu elo-kelong nasional, naikia anak gurunna SMP Negeri 2 Parepare patarakkakeng elong pugi, sarekkuammu wedding mancaji passora uccinna nennia pappoji lao ri ade' Ugi'e. Iko malebbina Pare TV, pekkogi karebana, tabe, iyena kareba matajangnge. Menaseng taneng pappoji ri ade' nennia attirolong Ugie, majeppu SMP Negeri 2 Parepare patarakkakeng elong pugi ri laleng ipalebbangenna upacara bendera ri tungke esso Sineng. Naiya ri esso Sinengnge nengkana elong mappadendang mancaji passoro sumange na ininnawa mengkalinga elong pugi ri laleng upacara benderae ritu. Napoada anre guru pembina seni SMP Negeri 2 Parepare alena Yeremia, narekko akkatta pancaji elong pugi mancaji elok-kelong pappile ri laleng upacara bendera ri tungke Sineng, nasaba wedding pagetteccinna napappoji lao ri ade' nennia pattirolong ri sesena anak sikolae. Intinya ini bahwa saya menyelenggarakan pelatihan paduan suara di SMP Negeri 2 bertujuan adalah untuk mengajar siswa mencintai lagu-lagu daerah sebagai bahasa kesatuan daerah Parepare, dan sekaligus juga mereka diajar untuk mencintai lagu-lagu daerah untuk ke depan. Terus yang kedua, selain dari lagu-lagu daerah yang mereka pelajari ini juga diterapkan dalam setiap upacara bendera pada setiap hari Senin itu dijadwalkan pada setiap jam pertama. Napakanessa Yeremia, narekko ri laleng patabbakka ade'e parellu ipammulai makkukkue, nennia ipalebbangeng simakessinna sarekkuammu wedding were papparingerrang masumange ri sesena anak sikolae. Erwin Eka Pratama, Pare TV, mapparape lao ri sese alebbiretta. Palaga ana' dara ujangeng, pabbanuang monroe ri laleng titang riasengnge AN, itarungku. Pekkogi karebana, iko malebbi'na Pare TV aja' talette akkitang, nasaba' karebana minasa ubirita iya purana pappariganda ri munrie. Tabe'.